Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Uyu ndi mwana wanu Misheke. Mmene ndakhalira kukuwuzani kuti ndakhala ndikumudandaula amene akutani kuti ndi kuba. Ndakhala ndikumudandaula nthawi yonseyi kuba. Kuteko leloli apapa ndampezerera akutani akukwidira ndalama. Akukwidira ndalama mwana wanu uyu. Ine kumadandaula kuti kodi chitaka cha mtundu wacho mango ndionolera ine ndekha. Lero ndi amene uyu lafotera kwana. Ndakhala ndikumugwirani ndalama zina kumangogwa thumba mwake. Ndikamufunsa kuba kumakana ngati kuti mwina mulungu wamona ali apo. Koma ndalama ikugwa thumba mwake akuiona. Akatero zina mizira kuti ati wamupasa ndi silikali wina wake timamutishema kapena ayi ati inayo yansake amusungisa. Fanta kumangomwa amene akumwera. Ndene mwana wanuyu mujanimana kuti nenda tupana ibasa zibwerera. Lero tazifukulani aziona. Lero ndangompezera pamene papa kutekwa kusintha thabwa kuchosa ndalama machosa pena maza kwiria pamene pa. Ndalama zinthu zimene zizi. Ndalama zinthu zimene zizi. Ndikamakuwuzani maona ngati kuti mwina ndikunama. Ndalama zinthu zimene zizi. Ndalama zinthu zimene zizi. Ndalama zimene zizi. Ndalama zimene zizi. Zina ndi zimene zili pasizi. Zina ndi zimene zizizi. Minutes. Mene zakuwerenga udyane banga. 1, 2, 3, 4, 5, 40. 1, 2, 4, 5, 50. 57. 357. 357,000 zimenezo mpukuto wina ndi umenewo wakumasula. 357 mpukuto wina ndi umenewo. Ine kumangolera ndaula kumalira shopanga sikupita pasogolo bwanji. Kumati abale olo chitakacho angokhala upanga chitakacho ine ndekha kuteko ngati ndimalimba shopu imene ndifuwa chala mwanuwa kuno mwezi ulo sakatha atenga ndionjezere po 200 iya 300 ndoti ndikatelo ndama yose jamatenga nali ndani mwana wanu imene 65, 67, 60. 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. 70. 1, 2, 3, 4, 5. 80. 1, 2, 3, 4, 5. 90. 1, 2, 3, 4, 5. 600. 600. 7,000. 1, 2, 3, 4, 5. 700. 65. Ndama yose 700,065. Ndama indimene ili pamene papa. Anaba mwana wanu ndama yokwana 700,065.
uyu sindikuziwa kuti ndama ise pafupifupi nda kuti kwangusala chani kuti ikwane miliyoni. Uyu mwana wanu Mesheki then nakauza nebangawa chifukwa ndikamaunina ndipakamwa zaoneka ngati ine ndikutani ndikunama inonso ndikamakuuzani kumene koko kudya tu zinthu ndozosanena fanta zulozuloli kumangotenga fanta kumamwa ndikamanena ngati ndikunama ngati ndikukumonjezera ngati mwina mwana isi ndikumufuna pakhomo pano koma ineni makhala ndi zimene manena zicha ndimanena zona ndimakhala ndikudandaula zona ndi apapa zasimikizika basi mwana anuyo mumona kutani akubwera lero apapa ndikamutani ndikamukezesa basi apa siningakhale naye tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.